Bonjour, priorité au direct. Le Saint-Père est arrivé sur la place Saint-Pierre et après avoir salué les nombreux fidèles, est arrivé sur le parvis et actuellement il salue ses collaborateurs et dans quelques instants, Pape François ouvrira cette audience. Il Santo Padre dà ora inizio all'udienza. Le Saint-Père ouvre cette audience que le Saint-Père introduira par le signe de la croix et le salut liturgique. Apprêtons-nous à accueillir sa parole et recevoir sa bénédiction. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi. Dalla lettera di San Paolo Apostolo agli Efesini. Cristo ha amato la Chiesa e ha dato se stesso per lei. Così anche i mariti hanno il dovere di amare le mogli come il proprio corpo. Chi ama la propria moglie ama se stesso. Per questo l'uomo lascerà il padre e la madre e si unirà a sua moglie, e i due diventeranno una sola carne. Questo mistero è grande. Io lo dico in riferimento a Cristo e alla Chiesa. Parola di Dio. De la lettre de Saint Paul aux Éphésiens. Le Christ a aimé l'Église, il s'est livré lui-même pour elle. C'est de la même façon que les maris doivent aimer leurs femmes comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même. À cause de cela, l'homme quittera son père et sa mère. Il s'attachera à sa femme, et tous deux ne feront plus qu'un. Ce mystère est grand. Je le dis en référence au Christ et à l'Église. Parole du Seigneur. A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Christ loved the church and gave himself up for her. In the same way, husbands should love their wives as they do their own bodies. He who loves his wife loves himself. For this reason, a man will leave his father and mother and be joined to his wife, and the two will become one flesh. This is a great mystery, and I am applying it to Christ and the church. The word of the Lord. Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Epheser. Ihr Männer, liebt eure Frauen, wie auch Christus die Kirche geliebt und sich für sie hingegeben hat.
Darum sind die Männer verpflichtet, ihre Frauen so zu lieben wie ihren eigenen Leib. Wer seine Frau liebt, liebt sich selbst. Darum wird der Mann Vater und Mutter verlassen und sich an seine Frau binden, und die zwei werden ein Fleisch sein. Dies ist ein tiefes Geheimnis. Ich beziehe es auf Christus und seine Kirche. Wort des lebendigen Gottes. Lectura de la carta del apóstol San Pablo a los Efesios. Hermanos, Cristo amó a su Iglesia y se entregó a sí mismo por ella. Así deben también los maridos amar a sus mujeres, como cuerpos suyos que son. Amar a su mujer es amarse a sí mismo. Por eso dejará el hombre a su padre y a su madre, y se unirá a su mujer, y serán los dos una sola carne. Este es un gran misterio, y yo lo refiero a Cristo y a la Iglesia. Palabra de Dios. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, Cristo amou a igreja e se entregou por ela. Assim, é que o marido deve amar a sua mulher, como ao seu próprio corpo. Aquele que ama a sua mulher, ama-se a si mesmo. Por isso, o homem deixará seu pai e sua mãe e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. Este mistério é grande, e eu o interpreto em relação a Cristo e à Igreja. Palavra do Senhor. من رسالة القديس بولس الرسول إلى أهل أفسس. يا إخوتي، أحب المسيح الكنيسة وجاد بنفسه من أجلها، كذلك يجب على الرجال أن يحبوا نساءهم حبهم لأجسادهم. من أحب امرأته أحب نفسه، لذلك يترك الرجل أباه وأمه ويلتزم امرأته، فيصير الاثنين جسدا واحدا. إن هذا السر لعظيم، وإني أقول هذا في أمر المسيح والكنيسة. كلام الرب. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie. Podobnie także mężowie powinni miłować swoje żony, tak jak własne ciało. Kto miłuje swoją żonę, siebie samego miłuje. Dlatego opuści człowiek ojca i matkę, a połączy się z żoną swoją i będą dwoje jednym ciałem. Tajemnica to wielka, a ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i do Kościoła. Oto Słowo Boże. Cari fratelli e sorelle,
Buongiorno. Chers frères et sœurs, bonjour. Aujourd'hui, je voudrais compléter la catéchèse sur le 6e commandement du décalogue. Tu ne commettras pas d'adultère, en soulignant donc que l'amour fidèle du Christ est la lumière pour vivre la beauté de l'affectivité humaine. En effet, notre dimension émotionnelle, affective, est un appel à l'amour qui se manifeste par la fidélité, l'accueil et la miséricorde. Ça, c'est très important. L'amour, comment se manifeste-t-il? La fidélité, donc, l'accueil et la miséricorde. Cependant, il ne faut pas oublier que ce commandement fait explicitement référence à la fidélité matrimoniale. Et donc, il est bien de réfléchir plus profondément sur sa signification sponsale. Ce passage des Écritures, ce passage de la lettre de Saint Paul, c'est un passage révolutionnaire, pensé avec l'anthropologie de l'époque, de dire donc que le mari doit aimer sa propre femme comme le Christ aime l'Église. C'est une révolution. Peut-être, à cette époque, c'est la chose la plus révolutionnaire qui a été prononcée, qui a été dite sur le mariage, toujours sur le chemin de l'amour. Nous pouvons nous poser la question donc, ce commandement de fidélité, à qui est-il destiné? Seulement aux époux? En réalité, ce commandement est pour tout le monde. C'est une parole paternelle de Dieu adressée à chaque homme et à chaque femme. Rappelons-nous que le chemin de la maturité humaine est le parcours même de l'amour qui va du fait de prendre des soins et aussi offrir des soins, recevoir la vie et la capacité de donner la vie. Devenir des hommes et des femmes adultes, cela veut dire vivre l'attitude sponsale et parentale qui se manifeste dans les différentes situations de la vie, comme la capacité de prendre sur soi le poids de quelqu'un d'autre et de l'aimer sans ambiguïté. C'est donc une attitude globale de la personne qui est capable de saisir la réalité et entrer dans une relation profonde avec les autres. Qui est donc l'adultère, le luxurieux, l'infidèle? C'est une personne immature qui garde pour lui sa vie et interprète les situations en fonction de son bien-être et à sa propre satisfaction. Donc, pour se marier, il ne suffit pas de célébrer le mariage. Il faut faire un chemin du moi au nous. Il faut penser tout seul, donc en partant de penser tout seul, il faut penser à deux. Vivre seul, apprendre à vivre en deux. C'est un beau chemin, un chemin très beau. Lorsque nous arrivons à nous décentrer, alors, tout acte est un acte sponsal. Nous travaillons, nous parlons, nous décidons et nous vivons avec les autres avec une attitude d'accueil et une attitude oblative. Toute vocation chrétienne, dans ce sens, nous pouvons élargir un petit peu la perspective et dire que toute vocation chrétienne, dans ce sens, est sponsale. Le sacerdoce l'est parce que c'est l'appel dans le Christ et dans l'Église à servir la communauté avec
toute l'affection, le soin concret et la sagesse que le Seigneur donne. L'Église n'a pas besoin d'aspirants au rôle de prêtre. Non, cela n'est pas... Il vaut mieux qu'ils restent chez eux. Mais il faut des hommes à qui le Saint-Esprit touche le cœur avec un amour sans réserve pour l'épouse du Christ. Dans le sacerdoce, on aime le peuple de Dieu avec toute la paternité, la tendresse et la force d'un époux, d'un mari et d'un père. Donc la virginité consacrée dans le Christ est vécue avec fidélité et joie, comme une relation sponsale et féconde de maternité et de paternité. Je répète, toute vocation chrétienne est sponsale, car elle est le fruit du lien d'amour dans lequel nous sommes tous régénérés. Le lien d'amour avec le Christ, comme nous le rappelait le passage de Saint Paul lu au début. En partant de sa fidélité, de sa tendresse, de sa générosité, nous regardons avec foi le mariage et toutes les vocations et nous comprenons tout le sens de la sexualité. La créature humaine, dans son inséparable unité d'esprit et de corps, dans sa polarité masculine et féminine, est une réalité très bonne, destinée à aimer et être aimé. Le corps humain n'est pas un instrument de plaisir, mais le lieu de notre appel à l'amour. Et dans l'amour authentique, il n'y a pas de place pour la luxure et pour sa superficialité. Les hommes et les femmes méritent beaucoup plus que cela. Par conséquent, la parole « tu ne commettras pas d'adultère », même si dans sa forme négative, nous dirige vers notre appel originel, c'est-à-dire l'amour sponsal, complet, fidèle, que le Christ nous a révélé et qui nous a donné. Merci. Très Saint-Père, les pèlerins de langue française sont heureux de vous exprimer leurs sentiments respectueux et leur filial attachement. Ils vous assurent de leur prière pour votre personne et pour votre ministère de successeur de Pierre. À la fin de cette audience, nous chanterons le Notre Père en latin que vous trouverez au dos de votre billet d'audience. Puis le Saint-Père donnera la bénédiction apostolique. Il l'accorde aussi à toutes les personnes qui vous sont chères, spécialement aux enfants, aux malades et aux personnes qui sont dans l'épreuve. Il bénira également les chapelets et les autres objets de dévotion que vous avez apportés à cette intention. Voici le résumé en français de la catéchèse que vient de prononcer le Saint-Père. Frères et sœurs, aujourd'hui, je voudrais compléter la catéchèse sur la 6e parole du Décalogue. Tu ne commettras pas d'adultère, en soulignant que l'amour fidèle du Christ est la lumière pour vivre la beauté de l'affectivité humaine. Ce commandement de la fidélité est un appel de Dieu adressé à tout homme et à toute femme. Devenir homme et femme adultes veut dire arriver à vivre l'attitude sponsale et parentale qui se manifeste dans les diverses situations de la vie. C'est une attitude globale de la personne qui sait assumer la réalité et entrer dans une relation profonde avec les autres en prenant soin. La personne qui n'est pas fidèle est immature, car elle garde sa vie pour elle-même et interprète les situations sur la base de son propre bien-être. Pour se marier, il ne suffit pas de célébrer le mariage.
Il faut faire un chemin qui va du moi au nous, nous décentrer de nous-mêmes, fait que chacun de nos actes est sponsal. En ce sens, toute vocation chrétienne est sponsale, parce qu'elle est le fruit du lien d'amour avec le Christ qui nous régénère. Le sacerdoce l'est, parce qu'il est appel à servir la communauté, avec toute l'affection, le soin concret et la sagesse que donne le Seigneur. De même, la virginité consacrée dans le Christ se vit avec fidélité et joie comme relation sponsale et féconde de maternité et de paternité. Le corps humain est le lieu de notre appel à l'amour, et dans l'amour authentique, il n'y a pas de place pour la luxure et sa superficialité. Les hommes et les femmes méritent mieux. Et maintenant, le Saint-Père va saluer en italien les francophones. Saluto cordialmente i pellegrini francofoni di Francia e Svizzera, in particolare quelli della diocesi di Évry, con il vescovo Michel Pansat, la comunità dell'Arc di Montpellier e i giovani di Metz, di Le Mans e di Lille. Cari amici, alla vigilia della festa di tutti i santi, vi invito a far crescere in voi il desiderio di camminare sui sentieri della santità per la maggiore gloria di Dio. Dio vi benedica. Vous saluant en italien, le Saint-Père vient de dire « Je salue cordialement les pèlerins francophones venus de France, de Suisse, et en particulier les diocésains d'Évry, avec l'évêque Monseigneur Michel Pansart, la communauté de l'Arche de Montpellier, ainsi que les jeunes de Metz, du Mans et de Lille. Chers amis, à la veille de la fête de la Toussaint, je vous invite à laisser grandir en vous le désir de marcher sur les chemins de la sainteté pour la plus grande gloire de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Most Holy Father, the English-speaking pilgrims and visitors are happy to have this occasion to express to you their sentiments of deep respect and esteem, and to assure you of their prayers for your ministry as the successor of Peter. At the end of the audience, we will sing together the Our Father in Latin. His Holiness will then impart his apostolic blessing, which he willingly extends to the members of your families at home. He also intends to bless any religious articles you may have brought for this purpose, and in a special way, his blessing goes to your children and to your loved ones who are sick. The following is a summary of the Holy Father's catechesis at the beginning of today's audience. Dear brothers and sisters, in our continuing catechesis on the Ten Commandments, we are discussing the sixth commandment, you shall not commit adultery. The commandment deals specifically with marital fidelity, yet it also speaks to every human relationship and vocation. In the light of Christ, we see that all love is meant to be pure, faithful, generous, and fruitful. True love enables us to find ourselves by giving ourselves away. Hence, authentic love is always spousal, life-giving, and self-sacrificing. The undying love of Christ that is the basis of marital fidelity is likewise reflected in the spousal love and spiritual parenthood that mark the vocations to priestly ministry and consecrated virginity. In the mystery of Christ and his love, we come to understand the full meaning of the gift of our human sexuality and the fidelity demanded by the marriage covenant. As men and women, body and spirit, we are called to love in ways that leave no room for lust or promiscuity.
The command, "You shall not commit adultery," is thus an invitation to live fully our original calling to that pure and faithful spousal love revealed in Jesus Christ and his love for the Church. The Holy Father will now greet us in Italian. Saluto i pellegrini di lingua inglese presenti all'udienza odierna, specialmente quelli provenienti da Inghilterra, Irlanda, Danimarca, Svezia, Indonesia, Corea, Filippine, Vietnam, Stati Uniti d'America. Ringrazio i cori per la loro lode a Dio attraverso il canto. Su tutti voi e sulle vostre famiglie invoco la gioia e la pace del Signore. Dio vi benedica. I greet all the English-speaking pilgrims and visitors taking part in today's audience, especially those from England, Ireland, Denmark, Sweden, Indonesia, Korea, the Philippines, Vietnam, and the United States of America. I thank the choirs for their praise of God in song. Upon all of you and your families, I invoke the Lord's blessings of joy and peace. God bless you all. Heiliger Vater, die Pilger und Besucher aus den Ländern deutscher Sprache bekunden Ihnen, dem Nachfolger des heiligen Petrus, durch die Teilnahme an dieser Audienz aufrichtige Verbundenheit, Dankbarkeit und Verehrung. Sie versichern Sie zugleich Ihres besonderen Gebetsgedenkens für Ihren apostolischen Dienst. Toujours un direct de la place Saint-Pierre. Vous avez entendu le Saint-Père saluer les fidèles de langue française, anglaise. Et le Saint-Père s'adressera maintenant aux fidèles de langue allemande. Gemeinsam das Vaterunser in lateinischer Sprache. Der Text befindet sich auf der Rückseite der Einlasskarten. Danach wird der Heilige Vater allen Anwesenden den apostolischen Segen erteilen. Gern schließt er darin ihre Angehörigen ein, besonders die Kranken und die Kinder. Zugleich segnet er auch die Rosenkränze und die übrigen Andachtsgegenstände, die sie dafür mitgebracht haben. Es folgt nun eine Zusammenfassung der Katechese des Heiligen Vaters in deutscher Sprache. Liebe Brüder und Schwestern, das 6. Gebot des Dekalogs, du sollst nicht die Ehe brechen, hilft uns, unser menschliches Gefühlsvermögen unter den Ruf zur Liebe zu stellen, die in der Treue, der gegenseitigen Annahme und der Barmherzigkeit zum Ausdruck kommt. Das Gebot richtet sich nicht nur an Eheleute, sondern an jeden Mann und jede Frau. Es stützt den Menschen bei der persönlichen Reifung, die eine Entwicklung vom Empfangen der Liebe zu ihrem Verschenken bedeutet. Besonders diejenigen, die sich die eheliche Treue versprochen haben, sind eingeladen, den Weg vom Ich zum Wir zu gehen und sich von ihrer Selbstzentriertheit zu lösen. Darüber hinaus hat jede christliche Berufung bräutlichen Charakter, weil sie Frucht der Liebesbindung mit Christus ist, durch die wir alle wiedergeboren wurden. Der Mensch ist als Geschöpf eine Einheit von Geist und Leib und ist in seiner Gegenüberstellung als Mann und Frau eine Wirklichkeit, die dazu bestimmt ist, zu lieben und geliebt zu werden. Daher ist der menschliche Leib nicht Werkzeug zum oberflächlichen Genuss, sondern Ort für die authentische Liebe. So richtet uns das 6. Gebot auf unsere ursprüngliche Berufung zur Liebe aus, die uns Christus offenbart und geschenkt hat. Saluto con affetto
i pellegrini di lingua tedesca, in particolare i presidi dell'Associazione delle Scuole Cattoliche della Diocesi di Augsburg. Lasciatevi guidare dall'amore di Cristo, che è la luce per vivere la bellezza dell'affettività umana in un atteggiamento maturo e oblativo. Signore vi dia la grazia per crescere sempre di più nella fedeltà alla pienezza del suo amore. Sehr herzlich grüße ich alle Pilger deutscher Sprache, besonders die Schulleiter des Schulwerks der Diözese Augsburg. Lasst euch immer von der Liebe Christi führen, die das Licht ist, um die Schönheit der affektiven Dimension des Menschen in einer reifen und hingebungsvollen Haltung zu leben. Der Herr gebe euch die Gnade, immer mehr in der Treue zur Fülle seiner Liebe zu wachsen. Santo Padre, los visitantes y peregrinos de lengua española que participan en esta audiencia desean manifestarle cordialmente sus sentimientos de filial afecto, que acompañan con fervientes oraciones por vuestras intenciones de pastor de toda la Iglesia. Al final de la audiencia se cantará el Padre Nuestro en latín. Después, su Santidad impartirá a todos los presentes la bendición apostólica, que extiende complacido a sus familiares, especialmente a los niños, a los ancianos, a los enfermos y a cuantos sufren. Bendice también los rosarios y objetos de devoción que los peregrinos llevan consigo. Queridos hermanos y hermanas, completamos hoy la catequesis sobre el sexto mandamiento: no cometerás adulterio, resaltando que el amor fiel de Cristo es la luz para vivir la belleza de la afectividad humana. Por más que es un mandamiento referido a los esposos, su llamada a la fidelidad está destinada a todos. Es un camino en el que vamos aprendiendo y madurando nuestra capacidad de amar hasta que somos capaces de hacernos cargo del cuidado de los demás. Esta es la actitud nupcial y paterna que se puede manifestar de varias formas, pero que rige nuestras relaciones humanas profundas. El adúltero, el lujurioso, el infiel es aquel que no ha alcanzado esta madurez, que no ha pasado del yo al nosotros y busca en los demás su propia satisfacción sin un encuentro fruto de la acogida y de la propia donación. Todas las vocaciones en la Iglesia, incluso el sacerdocio y la virginidad, deben estar marcadas por esta relación nupcial. Es el Espíritu que llama a un amor sin reservas por la esposa de Cristo, amando al pueblo de Dios con la ternura y la fuerza de un padre y de una madre, de un esposo y de una esposa. En el matrimonio, del mismo modo, se deben cumplir estos requisitos, percibiendo la bondad intrínseca de la polaridad de lo masculino y lo femenino, del cuerpo y del espíritu. Nuestro cuerpo, por tanto, no está destinado a ser instrumento de placer, sino a ser el lugar donde se realiza nuestra vocación de amor. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española, en modo particular a los grupos provenientes de España y América Latina. Los animo a que, siguiendo el ejemplo de los santos, cuya solemnidad celebramos mañana, sean capaces de vivir su vocación con plenitud y fidelidad, en sintonía con ese amor nupcial que Jesucristo nos ha revelado y entregado como don. Muchas gracias.
Santo Padre, os peregrinos de língua portuguesa presentes nesta audiência testemunham a vossa santidade e sentimentos de gratidão e afeto filial, que acompanham com as suas Et comme orações. d'habitude, après avoir salué les fidèles de langue espagnole, le Saint-Père s'adressera maintenant aux fidèles de langue portugaise. No final da audiência, cantaremos o Pai Nosso em latim, cujo texto se encontra no verso de bilhete de entrada. Depois, o Santo Padre concederá a todos os presentes a bênção apostólica, extensiva aos seus familiares, especialmente aos doentes, às crianças, aos jovens, aos idosos e a todos aqueles que passam por dificuldades. O Santo Padre abençoará igualmente todas as lembranças e objetos religiosos que os peregrinos tenham consigo. Resumo da catequese desta manhã. O sexto mandamento, não cometerás adultério, evidencia que o amor fiel de Cristo é a luz para viver a beleza do amor, manifestado na fidelidade, no acolhimento e na misericórdia. Esse mandamento não se dirige só aos casados, mas a todos os batizados. De fato, o caminho da maturidade afetiva conduz o amor a assumir uma atitude esponsal, ou seja, ser capaz de dar-se sem medida aos demais. Por isso, toda vocação cristã é esponsal, pois é fruto do laço de amor com Cristo, mediante o qual fomos regenerados. Assim, por exemplo, o sacerdote é chamado a amar o povo de Deus como um pai e se entregar à igreja como um esposo. O mesmo vale para quem é chamado a viver a virgindade consagrada. Por outro lado, esse mandamento nos leva a evitar tudo que seja contrário ao dom generoso de si, todas as formas de adultério, infidelidade e luxúria, na certeza de que o corpo humano não é um instrumento de prazer e egoísmo, mas meio pelo qual manifestamos fisicamente a nossa vocação ao amor sem reservas. Cari pellegrini di lingua portoghese, in particolare i fedeli dell'Emme e del Rio de Janeiro, vi auguro che questo pellegrinaggio rinforzi in voi la fede in Gesù Cristo, che chiama ogni uomo e donna a fare dono di se stessi al prossimo. Ritornate a casa con la certezza che l'amore di Dio, riversato nei nostri cuori per mezzo dello Spirito Santo, ci farà diventare sempre più generosi. E Dio benedica ciascuno di voi. Queridos peregrinos de língua portuguesa, especialmente os fiéis do Leme e do Rio de Janeiro, faço votos de que essa peregrinação reforce em vós a fé em Jesus Cristo, que chama cada homem e mulher a fazer dom de si mesmo ao próximo. Regressai aos vossos lares com a certeza de que o amor de Deus, derramado nos nossos corações pelo Espírito Santo, fará que nos tornemos sempre mais generosos. Que Deus abençoe a cada um de vós. أيها الأب الأقدس، يسر الأشخاص الناطقون باللغة العربية التعبير لكم عن مشاعر الاحترام والتقدير المفعم. Après avoir salué les fidèles de langue portugaise, le Saint-Père s'adressera aux fidèles de langue arabe. ولشخصكم ولخدمتكم كخليفة القديس بطرس. في نهاية هذه المقابلة سنرتل معا صلاة الأبانا باللغة اللاتينية، ثم سيمنح قداسة البابا البركة الرسولية لكم ولجميع أحبائكم أيضا، خاصة للأطفال وللمسنين وللمتزوجين حديثا وللمرضى ولجميع الأشخاص الذين يتألمون. سيبارك كذلك المسابح والأغراض الخاصة بالتقويات التي جئتم بها لهذا الغرض. ملخص التعليم المسيحي لقداسة البابا فرانسيس. تابع قداسة البابا اليوم تعاليمه حول الوصية السادسة لا تزني،
موضحا أنها تدعو إلى الأمانة الزوجية وتشمل أيضا كل الدعوات الخاصة. فالأمانة هي ثمرة النضج البشري الذي يسمح للشخص أن يبني علاقة عميقة مع الآخر ويتحمل من أجل من يحب الصعوبات والتجارب. والزنا بالتالي هو نتيجة لعدم النضج الذي يبقي الشخص منحصرا في التركيز على ذاته وعلى راحته ومصلحته الشخصية. وأكد قداسته أن كل دعوة هي بهذا المعنى زوجية، فالكهنوت هو دعوة إلى خدمة الجماعة بكامل القلب وتقديم العناية الملموسة والمعرفة التي يهبها الله. لذا فالبتولية المكرسة يجب أن تعاش بأمانة وفرح كعلاقة زوجية خصبة بالأمومة والإبوة. وكما أن المسيح أحب الكنيسة ووهب ذاته بالكامل لها، كذلك نحن جميعا مدعوين كل بحسب دعوته إلى بذل ذواتنا كليا من أجل من قد التزمنا بمحبته. والآن تحية البابا باللغة الإيطالية لأبناء الشرق الناطقين اللغة العربية. Saluto cordialmente i pellegrini di lingua araba, in particolare quelli provenienti dall'Egitto, dalla Siria e dal Medio Oriente. Il comandamento non commettere adulterio ci invita alla fedeltà ai nostri patti e al nostro amore. Ogni vero amore produce un autentico impegno e un rispetto per l'alleanza con chi amiamo. Quindi il tradimento dell'amare indica la mancanza di maturità e di egoismo. Preghiamo il Signore affinché ci dia il dono della fedeltà, sia nel matrimonio sia nella vita sacerdotale o monastica. Il Signore vi benedica e vi protegga dal maligno. أرحب بمودة بالحاضرين الناطقين باللغة العربية، وخاصة بالقادمين من مصر ومن سوريا ومن الشرق الأوسط. إن وصية لا تزني تدعونا إلى الأمانة لعهودنا ولمحبتنا، فكل حب حقيقي يثمر التزاما أصيلا واحتراما للعهد مع من نحب. لذلك فخيانة المحب هي تعبير عن عدم النضج وعن الأنانية. لنصلي للرب كي يمنحنا جميعا هبة الأمانة، سواء في الحياة الزوجية أو الكهنوتية أو الرهبانية، ليبارككم الرب جميعا ويحرسكم من الشرير. Ojcze Święty, pielgrzymi z Polski i z innych krajów obecni na tej audiencji C'est au tour maintenant des fidèles polonais de s'adresser au Saint-Père czci i oddania oraz zapewnić o swej gorącej modlitwie we wszystkich intencjach związanych z apostolską posługą następcy Piotra. Na zakończenie audiencji zaśpiewamy wspólnie modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Jej tekst znajduje się na odwrocie karty wstępu na audiencję. Następnie Ojciec Święty udzieli apostolskiego błogosławieństwa wszystkim tu obecnym, obejmując nim również nasze rodziny, dzieci, młodzież, a szczególnie osoby dotknięte cierpieniem. Pobłogosławi też różańce i dewocjonalia, jakie pielgrzymi przynieśli ze sobą. Streszczenie katechezy Ojca Świętego. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj chciałbym dokończyć rozważanie na temat 6. przykazania dekalogu: nie będziesz cudzołożył. Odnosi się ono wprost do wierności małżeńskiej i dlatego trzeba podkreślić jego znaczenie oblubieńcze.
Jest ono skierowane do każdego mężczyzny i każdej kobiety, którzy w duchu wzajemnej miłości, jako dojrzali w relacji rodzicielskiej, biorą na siebie odpowiedzialność za inną osobę, miłując ją bez dwuznaczności. Nie wystarcza celebracja małżeństwa. Trzeba przejść od ja do my. W takim znaczeniu każde powołanie chrześcijańskie, owoc więzi, miłości z Chrystusem, jest oblubieńcze. Jest nim małżeństwo, a także kapłaństwo, które pozwala, by służyć Chrystusowi we wspólnocie Kościoła z całą miłością, troską i mądrością. Podobnie dziewictwo konsekrowane w Chrystusie jest przeżywane jako relacja oblubieńcza i płodna, wiodąca do macierzyństwa i ojcostwa. Dlatego ludzkie ciało nie może być postrzegane tylko jako narzędzie przyjemności, gdyż jest elementem naszej istoty, a dzięki niemu możemy wypełnić nasze powołanie do miłości. Pamiętając o przykazaniu „nie będziesz cudzołożył”, kierujmy często naszą myśl do pierwotnego wymiaru naszego powołania, którego fundamentem jest wierność Chrystusowi. Obecnie Ojciec Święty pozdrowi nas, Polaków, w języku włoskim. Saluto cordialmente i pellegrini polacchi. Domani ricorre la solennità di tutti i santi e dopodomani la commemorazione di tutti i fedeli defunti. Visitando le tombe dei nostri cari, ricordiamo che abbiamo una moltitudine di santi che davanti a Dio intercedono per le nostre necessità. Non dimentichiamo però che tanti defunti attendono anche il nostro appoggio spirituale. Ricordiamoli nelle nostre preghiere, insieme con Maria, Regina di tutti i santi, chiedendo che siano accolti nella schiera degli eletti in cielo. I santi ci aiutino a diventare testimoni di Cristo e del suo Evangelo davanti ai nostri fratelli. Sia lodato Gesù Cristo. Oto słowa Ojca Świętego. Pozdrawiam serdecznie pielgrzymów polskich. Jutro przypada uroczystość wszystkich świętych, pojutrze wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. Nawiedzając groby naszych bliskich, pamiętajmy, że mamy u Boga rzeszę świętych, którzy orędują w naszych potrzebach. Nie zapominajmy jednak, że wielu zmarłych także oczekuje naszego duchowego wsparcia. Wraz z Maryją, Królową wszystkich świętych, pamiętajmy o nich w naszych modlitwach, by zostali przyjęci do grona zbawionych w niebie. Niech święci pomogą nam stawać się świadkami Chrystusa i Jego Ewangelii wobec naszych braci. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Santo Padre, i pellegrini di lingua Et nous arrivons maintenant aux salutations des fidèles de langue italienne. vi esprimono sincera devozione e filiale gratitudine e l'accompagnano con fervide preghiere al Signore per tutte le intenzioni del vostro universale ministero apostolico. A conclusione di questo incontro canteremo la preghiera del Padre Nostro in latino, il cui testo si trova sul retro del biglietto dell'udienza. Terminato il canto, il Santo Padre impartirà ai presenti la benedizione apostolica, estensibile a tutte le persone care, in modo speciale ai bambini, ai malati e ai sofferenti, e benedirà anche le corone del rosario e gli oggetti di devozione che ciascuno porta con sé. Rivolgo un cordiale benvenuto ai pellegrini di lingua italiana. Je salue cordialement les pèlerins de langue italienne.
Je suis heureux d'accueillir les capitulaires de religieuses de Marie Immaculée et les groupes paroissiaux et particulièrement les groupes venus de Roma, Foggia et Sarno. Je salue les participants au pèlerinage promu par l'ordre franciscain séculaire d'Italie. Le personnel du centre 32e régiment Ariete de Magnago. Le groupe de l'Association nationale des marins d'Italie, la délégation de Network Aletheia et le groupe sportif des aveugles de Vicenza. Et pour terminer, j'ai une pensée pour les jeunes, les personnes âgées, les malades et les jeunes mariés. Demain, nous célébrerons la solennité de la Toussaint et après-demain, la commémoration de tous les fidèles défunts. Le témoignage de foi de tous ceux qui nous sont précédés renforce en nous la certitude que Dieu accompagne chacun dans le chemin de sa vie, n'abandonne jamais personne à lui-même et veut que nous tous, nous soyons des saints comme lui est saint. Dominum Hoviscum, et cum spiritu tuo, sit nomen Domini benedictum, ex hoc nunc et usque in saeculum, aiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Chers amis, nous arrivons à la conclusion de notre liaison avec Rome. Je vous rappelle que demain, à midi, il y aura l'Angelus. L'Angelus, c'est l'occasion de la fête de la Toussaint. Et donc, je vous donne rendez-vous demain midi. Un grand merci à Julien qui était aujourd'hui à la technique. Merci aussi au Vatican pour ces images. Merci à vous, chers amis de KTO, pour votre fidélité. Je vous attends donc demain midi pour la prière de l'Angelus à l'occasion de la fête de la Toussaint. Ciao et à presto.